Assalamualaikum ikhwan seiman. Hadis yang kelima, An Abi Daril Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu anahu qala qultu ya Rasulullah alimni amalan yuqaribuni ilal janati wa yubaiduni minan nari qala ida amilta sayyatan pa'at baha hasanatan qala qultu a minal hasanati qulu la ilaha illallah qala na'am hiya ahsanul hasanati. Artinya dari Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, wahai Rasulullah, ajarilah aku amalan yang mendekatkanku ke surga dan menjauhkanku dari neraka. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, jika engkau melakukan keburukan, maka iringilah dengan kebaikan. Aku bertanya, apakah perkataan lafaz la ilaha illallah termasuk kebaikan? Aku beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, iya, lafaz la ilaha illallah termasuk kebaikan yang paling baik. Tentang hal ini ada sebuah cerita bahwasannya ada seorang lelaki sedang wukuf di Arafah. Di tangannya ada 7 batu. 7 batu tersebut bersaksi terhadap lelaki tersebut terhadap Tuhan, bahwa lelaki tersebut bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusan Allah. Kemudian lelaki tersebut tidur dan melihat di dalam mimpi seakan-akan kiamat telah tiba, dia telah dihisab dan dia harus masuk neraka. Maka malaikat membawanya. Ketika sampai di pintu neraka, tiba-tiba ada sebuah batu terlempar ke pintu neraka. Malaikat berkumpul untuk mengangkatnya, namun para malaikat tidak mampu mengangkat batu tersebut. Lantas berjalanlah malaikat menuju pintu neraka yang lainnya, dan tiba-tiba di pintu tersebut pun ada sebuah batu dari salah satu 7 batu tersebut, dan malaikat tidak mampu mengangkatnya hingga menyusuri 7 pintu neraka, dan pada tiap pintu terdapat sebuah batu dari batu-batu tersebut. Kemudian malaikat berjalan hingga sampai di bawah aras dan bertanya, wahai Tuhan kami, Engkau mengetahui terhadap urusan hamba-Mu, dan kami tidak menemukan jalan ke neraka baginya. Lelaki tersebut, kemudian Allah menjawab, wahai hambaku, apakah engkau menyaksikan batu-batu? Batu-batu tersebut tidak menyia-nyiakan hakmu, maka bagaimana aku menyia-nyiakan hakmu, sedangkan aku menyaksikan persaksianmu? Allah berfirman, masukkan dia ke surga. Ketika dekat dengan pintu surga, tiba-tiba pintu-pintunya tertutup, dan datanglah persaksian bahwasannya tiada Tuhan selain Allah. Terbukalah seluruh pintu-pintu surga, dan masuklah lelaki tersebut. Dikisahkan bahwa Al-Imam Az-Zahid Sayyidi Al-Mufti, semoga Allah merahmatinya, dari ayahnya berkata, sesungguhnya Nabi Musa alaihi salam bermunajat kepada Allah. Beliau berkata, wahai Tuhanku, Engkau telah menciptakan makhluk dan Engkau telah merawatnya dengan nikmat-Mu serta rizkimu. Kemudian Engkau menjadikan mereka di neraka-Mu. Maka Allah mewahyukan kepada beliau alaihi salam, wahai Musa, menanamlah. Kemudian Nabi Musa menanam, menyirami dan merawatnya hingga memanennya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, apa yang telah kamu lakukan pada tanamanmu, wahai Musa? Beliau menjawab, aku telah memanennya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, tidaklah kau tinggalkan sedikit dari panenmu. Nabi Musa alaihissalam menjawab, wahai Tuhan, aku tidak meninggalkan kecuali yang tidak baik. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai Musa, sesungguhnya aku akan memasukkan orang yang tidak ada kebaikannya ke neraka. Nabi Musa bertanya, siapa dia? Allah menjawab, orang yang enggan mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wallahu alamu bisawab.